Já, hérna, góði segir þetta fram í setjuleik liðana, hvernig svona fyrstu viðbrögð? Bara mjög gott, við ætlum að vinna hann leik og þetta var bara mjög góð sigur hjá okkur, það er margt jákvætt en það er margt sem við þurfum að laga líka. Hvað þurfum við að laga? Vörnin á köflum var alveg, þú veist, það opnaðist alveg sum færi sem við þurfum að laga og við þurfum bara að telja vitlu sem við telja rétt og svo er alveg færi sem við þurfum að nýta betur. En hérna, þetta er samt stór bæting frá því fyrir leiknum, þegar þannig að nýttu færi mjög betur í þessum leik? Já, algjörlega, við náðum að slúkta var betur, en við getum gert enn betur. Hvað þurfið að, já, þið þurfið náttúrulega, hvað þurfið að setjast yfir og ræða svona fyrir næsta leik? Já, bara, við þurfum bara að bæta allt svona smá, eiginlega. Það þarf svona að tvinga að það vörðin á sóknin og allt svona. Ok, en hvernig Já, ég er bara spennt að keppa næsta leik og við þurfum að ná út í sigur, þannig að við þurfum að ná að vinna í Sáðumýr, þannig að hann vondi verða það bara næsta leik. Það er eina leiðin til að vinna í viðurinn, það er þannig. Algjörlega. Herri, takk fyrir þetta og til hamingju með sigurinn. Takk.